Le problème de ce monde. Le problème de ce monde, c'est qu'on y entrait, comme dans une histoire qu'on attrapait en cours de route. Une histoire dont on a raté le début. Et on passe notre vie à ramer comme des dingues pour attraper ne sera-ce que le résumé des épisodes précédents. C'est d'autant plus compliqué que non seulement cette histoire nous est arrivée incomplète et remplie d'incohérences, mais régulièrement, les événements qui composent la narration principale et dans lesquels nos vies se retrouvent malgré elles impliquées changent de sens. Quand ils ne changent pas carrément de structure, de géographie, de direction éthique ou de coloration spirituelle, on doit tout reprendre depuis le début de nombreuses fois dans notre vie. Notre vie est un roman qui change sans cesse de genre, de structure, de titre, de style. Notre vie est une enquête sur l'essence de la vie. La terre se tient ferme sur les cornes du taureau qui est sur le poisson et le poisson sur l'air. Et l'air, sur quoi tient-il? Il ne tient que sur rien. Alors, sans aucun doute, tout cela est néant. Il donna le savoir, source de connaissances. De cette connaissance découla un aveu d'impuissance infinie. La raison s'est soumise et elle fut submergée dans les stupéfactions. Mais comprends, le langage sans mots et sans son. Comprends, sans la raison. Écoute, sans l'oreille. Tous les oiseaux du monde un jour se réunirent. Oiseaux de toute espèce, connus ou inconnus. Tous les oiseaux du monde un jour se réunirent. Ils se dirent entre eux: nul ne voit ni ne vit aucun pays au monde sans un roi à sa tête. Pourquoi notre royaume n'a point de souverain? Il faut que cela cesse.
Nous en sommes certains. La huppe, au cœur troublé, se plaça tout ému au cœur de l'assemblée. Chers oiseaux, leur dit-elle, je suis la messagère de notre majesté et voix de l'invisible. Son nom est la Simorgue. Elle est proche de nous et nous sommes si loin. Plus de 100 000 voiles recouvrent sa splendeur. Des voiles de lumière et des voiles de ténèbres. Son nom est la Simorgue. Elle est proche de nous et nous sommes si loin. Quand les oiseaux eurent tous entendu ce discours, ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. Ils dirent à la huppe, toi qui es notre guide, comment mener à bien ce chemin difficile? Car a-t-on jamais vu de faibles créatures achever le chemin de la station sublime? Comment faire ce chemin avec des illusions? Comment pêcher la lune quand on est un poisson? Et la huppe, leur guide, répondit en ces termes. Celui qui s'est aimé ne pense pas à sa vie. L'obstacle sur la voie, c'est la vie. Donne-la. Puis, renonce à tes cieux. Entre dans la vision. Et si tu reçois l'ordre de jeter ta foi, ou bien que l'on te dise de laisser ta vie, qui es-tu pour savoir? Jette l'une, jette l'autre. Et si un professeur te dit que c'est péché, réponds-lui que l'amour est au-dessus de tout. De l'univers entier, l'amour est la substance. Mais il n'est pas d'amour complet sans la douleur. Si tu es amoureux d'un visage de beauté, sache que c'est le cœur qui contient son reflet. Puisque l'ombre n'est pas séparée de ciment. Si tu dis le contraire, tu seras dans l'erreur. L'amour t'ouvre la voie vers le pur dénuement. Et puis ce dénuement te mène à l'incroyance. Une fois, dépouillé de la foi, mais aussi de l'incroyance, les corps perdus, l'âme laissée, enfin tu deviendras apte à cette aventure, car il faut du courage pour ouvrir ses secrets. Le rossignol, épris, avança, enivré, lui, parfait en amour, ni néant, ni étant. Il criait les secrets, il criait son amour. Et faisait taire ainsi tous les autres oiseaux. Comment, moi,
rossignol, pourrais-je, même une nuit, renoncer à la rose, à ses lèvres écloses? La huppe répondit. Sais-tu que cet amour t'a plongé dans les ronces? Cet amour qui te tient, sais-tu qu'il te retient? À la rose renonce, puisqu'à chaque printemps, elle rit non pour toi mais de toi malheureux. Alors le perroquet s'avança pour parler, bouche toute de sucre, robe verte, collier d'or. Il dit, les êtres vils, dotés d'un cœur de pierre, ont fait construire pour moi une cage de métal. Et moi, le prisonnier de cette cage de verre, je brûle rêvant de boire à la source de Rers. Si je trouvais un signe de cette eau de vie, je serais empereur, tout esclave que je suis. La huppe répondit. Tu veux l'eau de la vie et tu aimes la vie. Alors, c'est que tu n'es qu'une écorce sans vie, de quoi te sert ta vie. Donne-la pour l'aimer. Puis ce fut autour du canard, de la perdrix, du homais, du faucon, du héron, du chardonneret. Tous les oiseaux du monde avancèrent un à un, avançant des excuses, insensés qu'ils étaient, chacun par ignorance, inventait une raison, des excuses d'en haut, des excuses d'en bas. La huppe répondit, n'êtes-vous donc pas là, mendiant, de vivre en vain? On ne peut à la fois aimer et être lâche. Sachez que quand Simorgue, en enlevant son voile, révéla son visage, tel l'éclatant soleil, elle jeta sur la terre des ombres, par milliers. Ne crains pas du chemin les 100 vicissitudes, car tu es dans la voie. Quand les oiseaux eurent tous entendu ce discours, ils pénétrèrent enfin le secret éternel. Chers oiseaux, écoutez l'histoire du cher Sanan. Le cher Sanan était un maître de son temps. Ses perfections dépassaient ce que je peux en dire. Il alliait en lui théorie et pratique, savait les vérités apparentes et cachées. Ceux qui suivaient sa voix et marchaient derrière lui se perdaient à eux-mêmes d'être dans sa présence. Il faisait des miracles. Son souffle guérissait ceux qui étaient malades et perclus de faiblesse. Bien qu'il se vît un maître entouré de disciples, il fit un songe étrange, plusieurs nuits à la suite. Il se vit à Byzance, ayant quitté la Mecque, et là, il adorait, prosterné, une idole. Le vieux maître
dit donc à ses proches disciples, ma décision est prise, et il faut que je parte vers Vicent sans tarder, afin d'élucider ce qui me dit ce songe. Quelle est sa vérité? Ils allèrent de la Mecque aux confins de Byzance et parcoururent ensemble le royaume chrétien. Or, ils virent un jour, tout au nord d'un balcon, une jeune fille assise. C'était une chrétienne. Au ciel de la beauté, elle était un soleil, mais un soleil de gloire qui n'a pas de couchant. Ses cheveux embaumaient la brise du matin et plongeaient tout Byzance dans un frisson de musc. Un seul de ses regards, décochés aux amants, leur faisait oublier de leur âme et la vie. Sous ses boucles de jets, son visage éclatant était une braise d'ardeur débordante. Le rubis de ses lèvres assoiffait ses amants. Ses yeux, narcisses ivres, offraient 1000 poignards. Tous ceux qui, assoiffés, aspiraient à sa source, avaient le cœur percé par ses cils acérés. Elle avait au menton une fossette argentée. Semblable aux mots du Christ, ces mots soufflaient la vie. Elle était comme un puits où tombaient, impuissants, des cœurs couverts de sang. Quand la jeune chrétienne retira son voile noir, une flamme embrassa le vieux chair tout entier. Bien qu'il baissa les yeux et ne regarda pas, la beauté de l'idole fit en lui son ravage. Il en perdit la tête et tomba à ses pieds. Il tomba, foudroyé, comme il se devait d'être. L'amour de la jeune fille, l'or lui ravageait l'âme. La chevelure noire tomba sur sa foi pure. Il troqua l'islam contre la foi chrétienne. Cuando fue para la pampa, llevaba mi corazón contento como un chirigüe, pero allá se me murió. Primero perdí las plumas y luego perdí la voz. Y arriba que mondia soy. Ses disciples, voyant leur maître ainsi brisé, cessirent de l'affaire toute la gravité. Ils s'enfuirent, stupéfaits, renversés, égarés. Ils virent que leur conseil était parole vaine. Ce qui était. Rien ne pouvait changer. Paso por un pueblo muerto, se me nuebra corazón. Aunque donde habita gente, la muerte mucho mayor. Enterraron la justicia, enterraron la razón. Y arriba llaman de sol. A-t-on vu un amant fou d'amour obéir? J'aurais-il un baume ou mal brûleur de baume? Il disait, ô mon Dieu, ma nuit n'a plus de jour. Ou bien est-ce la chandelle au ciel qui s'est éteinte? J'ai passé bien des jours en ascèse et prière, mais d'une telle nuit, qui l'a-t-il jamais vue? Cuando fue
más y Diego perdí la voz y arriba chiamando eso. La nuit est longue et noire, comme sa chevelure. Sinon je serais mort, 100 fois, sans voir sa face. Cette nuit, la passion me consume en ses flammes. Je ne puis supporter la fureur de l'amour. Ordonne que je la donne. Je donnerai ma vie. Un baiser de tes lèvres saura bien me la rendre. Tes lèvres et tes cheveux sont ma joie et ma peine. Mon cœur est un brasier et mes yeux des nuages. Pour toi, j'ai tout perdu. Amis, parents, patience. Lève-toi, dit l'aimé, et viens boire avec moi. Tu verras que le vin saura te faire chanter. Des mains de son aimé, quand il reçut la coupe, il but, et de son corps fut effacé le reste. Le vin, mêlé d'amour, redoubla son amour. Le chemin ne se ploie que dans l'inexaucé. Pour les hommes des vrais, la honte est la vraie gloire. Mes compagnons de route m'ont tous abandonné. Et contre tout mon être, ils se sont retournés. Ainsi es-tu. Ainsi sont-ils. Que puis-je faire? Je préfère habiter en enfer avec toi que sans toi dans l'Éden. Oh, ma sublimité. À la fin, en voyant qu'il était digne d'elle, cette lune de beauté eut pitié de sa peine. Oh, pauvre homme imparfait, lui dit-elle, pour mon Dieu, il te faudra garder mes pourceaux 1 année. Le cher se soumit donc aux ordres de l'aimer, car à l'âme de l'âme, non pas par les rebelles. Ainsi, toute 1 année, il garda les pourceaux. Lui, maître vénérable, Paul de la Cava. Et toi t'imagines, toi qui n'es rien de rien, que ce danger ne menaçait que le vieux maître. Ce danger, au-dedans de chacun de nous, guette, et il se manifeste quand on se met en route. Si tu n'es pas conscient de porte-à-pied en toi, il faut te pardonner. Tu n'es pas dans la voie. Si tu pouvais un jour renoncer à ton moi, même au cœur de la nuit, tu aurais la lumière. Ce moi est ton malheur. Cesse de dire moi, pour éviter le mal spécifique à Satan. בדוסורה בקיג'ם מנותו בי מנותו ג'ם סביזין האוס סייזו חושפני זכורופא לפרישם מנותו. Enfin, lorsque le siècle fut devenu chrétien, le bruit s'en répandit dans l'empire de Byzance. Ses anciens compagnons en furent si affligés qu'ils n'avaient plus la force de rester avec lui. Or, il y avait là un disciple avancé qui avait tout quitté pour l'amour de son maître. Il était clairvoyant, avancé sur la voie. Il dit au compagnon: hélas, quelle lâcheté
déloyaux, infidèles, indignes d'un homme d'homme. C'est dans l'adversité que l'amitié s'éprouve. C'est dans ces moments-là que l'amitié se prouve. Allons, tous ensemble, retrouver notre maître. Cet oiseau a vu clair. Un peu vaut mieux que rien. Continue d'avancer. Va donc encore plus loin. Chacun auprès de Dieu faisait 1000 prières, tantôt le suppliant, tantôt noyé de pleurs. Et la brise, musquée à l'aube, se leva. Le monde des visions en leur cœur se mira. Ils virent venir à eux le prophète, tel une lune, avec 2 tresses noires tout le long de ses flancs. Ombre de Dieu sur terre, et soleil de sa face. Il marchait avec grâce et venait souriante. Quiconque le voyait se perdait en son être. Il dit: je libérai votre maître de ses liens. De mon intercession, j'ai fait une rosée que j'ai répandue en pluie fine sur sa vie. Ils allèrent ensemble, en courant et pleurant. Ils arrivèrent enfin au gardien des pourceaux. Tous les secrets divins qu'il connaissait si bien lui revinrent soudain tout entier à l'esprit, et il fut libéré du malheur, de l'oubli. Le cher se purifia et reprit son manteau. Entre-temps, la jeune chrétienne vit en songe que le soleil venait se poser auprès d'elle et que, ouvrant la bouche, il parlait en ces termes. Va retrouver ce cher qui t'aima et suis-le. Et quand ne restera ni le bien ni le mal, tu connaîtras l'amour et tu deviendras digne d'entrer dans le néant qui est propre à l'amour. Elle était terrassée, personne à qui parler. Elle se vit en un monde surpeuplé de merveilles. Elle poussa un grand cri, arrachant sa robe, embrassant la poussière et le sang. Elle courut. Inondée de sueur, comme d'eau le nuage, elle courut vers eux, courut à perdre haleine. Une voix intérieure en avertit le cher. Sache que la jeune fille a quitté l'impiété. Toi, retourne vers elle. Idole de beauté, unis-toi avec elle. Allez, à l'unisson. Comme le vent, alors, il rebroussa chemin. Mais il la retrouva étendue sur le sable, livide et les cheveux recouverts de poussière. Sur le corps endormi de cette idole pure, le cher versa alors des larmes abondantes. Et elle, ouvrant les yeux et voyant son visage, pleura aussi beaucoup, comme pleurent les nuages, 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 comme pleurent les nuages.
elle dit. Ô mon maître, ma patience est à bout. Je dois quitter ce monde de poussière et de bruit. Adieu, vénéré maître, je dois partir, adieu. Je n'ai plus guère de force. Pardonnez-moi. Pardon. La brume recouvrit le soleil de son être. La vie, pourtant si douce, hélas, quitta son corps. Elle pénétra enfin les secrets éternels. Nous tous, comme les vents, nous quitterons ce monde. Et comme elle partit, nous partirons aussi. Dans la voie de l'amour, cela advient souvent. Le savent ceux qui savent ce que c'est que l'amour. Si le désir s'essouffle, serait-ce qu'un moment, on n'est qu'un apostat, ignorant de la voix. Les oiseaux qui avaient écouté ce récit sur l'or décidèrent d'abandonner la vie. Ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. L'amour de la cimorgue brûla toute patience. Ils décidèrent donc de se mettre en chemin. C'était là un chemin, mais sans cheminement. Oh, stupeur. Un chemin hors le bien, hors le mal. Là où tout est silence et calme souverain. La huppe dit aux oiseaux. Nous savons devant nous 7 vallées à franchir avant de voir le seuil. La vallée du désir, la vallée de l'amour, celle de la connaissance, celle de la plénitude, celle de l'unicité, puis la perplexité. La 7e vallée est aussi la dernière, celle du dénuement, l'anéantissement. Quand tu pénétreras la vallée du désir, tu seras assailli d'épreuves à chaque instant. Ici, il faut jeter tes richesses au vent et jeter aux orties tout pouvoir temporel. Après cela, paraît la vallée de l'amour. On ne peut en ce lieu qu'être feu tout entier. Dans son chemin, il faut un cœur 1000 fois vivant, qui puisse, à chaque instant, faire don de 100 vies. Après cela, sans début ni fin, tu verras apparaître la vallée de la connaissance. En ce lieu, maintes voies peuvent être choisies, mais personne ne change pour autant de nature l'âme et le corps, sans cesse se dilatent, se rétractent. Ils progressent et régressent à des degrés divers. Après, paraît la vallée de la plénitude, où il n'y a plus de but et plus de prétention. Tous les 7 océans ne sont rien qu'un étang, et les 7 planètes rien qu'une pauvre étincelle. Et pourtant, chose étrange, une infime fourmi peut être à la mesure de centaines d'éléphants. Alors paraît la vallée de l'unicité,
Ceux qui ont traversé ce grand désert aride se retrouvent un seul. Nombreux quelques-uns, qu'importe. Qu'importe. Qu'ils ne sont qu'un dans leur pluralité. Et puisque tout est rien et que rien est le tout, que reste-t-il alors qu'un abîme sans fond? Et puis, après cela, vient la perplexité, vallée de la douleur et de l'inassouvi. La stupeur le saisit et il perd tout repère. Ce que l'unicité imprima dans son âme, en lui, de lui se perd, même perdre se perd. Puis vient le dénuement, l'anéantissement. Quelle langue peut dire cet état, ce néant? C'est un monde d'oubli, d'absence et de silence, où l'âme déambule, hagarde, muette et sourde. Tu verras en ce lieu 100 000 ombres éternelles disparaître, absorbées au cœur d'un seul soleil.
vallée, la vallée, la vallée, là. Une rivière coule dans la vallée, la vallée, la vallée, là. Descendons dans la vallée, la vallée, la vallée, là. Vers la lumière de la vallée, la vallée, la vallée. Dans la lumière de la vallée, la vallée, la vallée, là. Dans la voix, je ne suis ni un homme, ni une femme. Les choses que j'avais gagnées ou bien perdues, j'ai tout jeté à l'eau, à l'oubli, aux ténèbres. Je me suis effacé, perdu. Rien n'est resté. Je ne suis plus qu'une ombre, sans l'ombre d'un repli. Je n'étais qu'une goutte, et me voilà, perdu, sans espoir de retour, dans la mer des mystères. Tout un chacun ne peut, c'est vrai, ainsi se perdre. Et pourtant, me voilà, néant, parmi tant d'autres. Du poisson à la lune, y a-t-il un seul être qui ne veuille se perdre en ce lieu, corps et âme? Quand les oiseaux eurent tous entendu ce discours, ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. À la fin, de la troupe de tous les oiseaux, quelques-uns seulement accédèrent au seuil. Car certains se noyèrent au fond de l'océan, quand d'autres se perdirent, disparus à jamais. Certains, en atteignant les plus hautes montagnes, rendirent l'âme, assoiffés, submergés de douleur. Quand d'autres, transpercés par les rayons solaires, eurent les ailes brûlées et le cœur calciné. Certains trop éprouvés restèrent en chemin. D'autres, émerveillés par tout ce qu'ils voyaient au cours de ce voyage, s'arrêtèrent en route. Ainsi, de ces milliers d'oiseaux partis ensemble, quelques-uns seulement arrivèrent là-bas. De la nuée d'oiseaux envolés vers le ciel, 30 parvinrent au seuil. Et 30 seulement. Ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. Majnun disait toujours, lui, l'amant des amants, quand les hommes sur terre m'éluraient jour et nuit. Moi, je ne voudrais pas des si belles louanges, auxquelles je préfère les mots durs de Leili, car une injure d'elle vaut mieux que 100 louanges, et son seul nom vaut plus que l'empire des deux mondes. Voilà ma religion, je la déclare telle. Qu'importe si les prix en est l'ignominie.
Quand tous les oiseaux eurent tous entendu ce discours, ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. Un jour, tous les oiseaux stupéfaits d'observer le papillon de nuit posèrent cette question. Dis-nous, ô papillon délicat et fragile, jusqu'à quand joueras-tu ta vie, ce bien suprême? Jamais tu ne pourras t'unir à la chandelle. Pourquoi alors donner ta vie en pure perte? La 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 Ces paroles enivrèrent le papillon de nuit, qui fit cette réponse assez simple d'esprit. Ravi par cet amour, il me suffit d'étreindre, si je ne peux l'atteindre, en elle, mon néant. Mon néant. Hélas, toutes nos peines auront donc été vaines. Les 30 oiseaux, noyés de désir et souffrance, avaient ainsi prouvé leur valeur en amour. Ils pénétrèrent enfin les secrets éternels. La plénitude était déjà surabondante, mais la grâce montra un visage nouveau. Le gardien de la grâce ouvrit enfin la porte. Il leva devant eux, sans voile, à chaque instant. Alors se révéla le monde du non-voile. Le soleil éclatant de la proximité resplendit du lointain et irradia leur être. Alors, dans le reflet de la simorgue
des mondes. Elvire, luminescente, la face souveraine. Elvire reflétait 30 oiseaux. Elvire reflétait 30 oiseaux. 30 oiseaux. Les Simorgues. Elvire que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Elvire que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Que sans l'ombre d'un doute, Simorgue était Simorgue. Stupéfiés de se voir autre. Stupéfiés de se voir autre dans eux-mêmes. Ils ne savaient plus quoi. Avant d'être cela. C'était exactement la Simorgue qu'ils voyaient. Et Simorgue était là. Et elle était Simorgue. Quand il la regardait, Qui l'a regardé? Simorgue était Simorgue. quand il se Quand regardait, ils se regardaient. ils étaient bien Simorgue. Pourtant, Ils étaient autres. Simorgue était là. Et quand il regardait, Quand ils regardaient, Simorgue et eux-mêmes, ils ne se voyaient qu'un. Elvire que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Personne n'entendit jamais pareille chose. Quand il la regardait, Simorgue était Simorgue. Quand il se regardait, ils étaient bien Simorgue. Pourtant, ils étaient autres. Et Simorgue était là. quand il regardait, Et quand ils regardaient, Simorgue Et eux-mêmes, ils ne se voyaient qu'un. Vous voyez qu'un. Et quand ils regardaient, Simorgue eux-mêmes, ils ne se voyaient qu'un. En Simorgue. Bien presque. Ceci était cela et les uns étaient l'autre. Personne n'entendit jamais pareille chose. Personne n'entendit jamais pareille chose. Les oiseaux. les oiseaux, submergés par la perplexité, tentaient de le penser sans pouvoir penser. Elvire que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Que sans l'ombre d'un doute. Simorgue était Simorgue. Ne pouvant rien comprendre, les oiseaux sans user de la langue interrogèrent Simorgue. Ne pouvant rien comprendre. Les oiseaux hébétés, sans user de la langue, interrogèrent Simorgue. Ils demandèrent la clé de ce puissant mystère. de ce puissant mystère. C'est toi qui est nous. Sa majesté Simorgue leur dit, mais sans parler. Le soleil, sa majesté, d'un miroir. Celui qui vient à elle ne peut voir que lui. Celui qui vient à elle ne peut voir que lui-même. Il se voit corps et âme, tout entier reflété. Vous êtes venus 30. Et c'est aussi pourquoi Ce miroir renvoie l'image de 30 oiseaux. vous avez cherché l'autre en cheminant longtemps. Vous ne voyez pourtant que vous. Vous seulement. Il faut maintenant, dans la grâce, Dans la grâce et la joie, annihiler votre être. Annihilez votre être tout entier en moi, afin de vous trouver vous-même dedans moi. Pendant qu'il cheminait, la parole régnait, une fois le but atteint, il ne resta plus rien. Ni début, ni fin, ni guide, ni chemin. Et c'est pourquoi ici la parole s'étend.
33 ans.